Iko yango kakani kailai panda tini. Iko yango kaiki kwtal. Iko yango dai song nana song tongbaio. Iko yang kaka song iko. Hingke tabuk, oi. Chwng kailai panda paiwi. Iko gift rok khuluk lainai tabuk kisa. Ang unboxing. Hingke tei yango tabuk yong sai khna rwno bini bwswk rang rok kaka sai khna rwdi kisa. Hingke total 20,050 taka wngkha. Bui hamari khlaima ta? Bui hamari khe yapharmani 20,050 taka. Ya, tamo je. Hingke tabuk chwng gift unboxing khailainai ta. Hingke mo borok slai gift se bang tongsi bwla. Bahar wng tongkha. Hingke. Langkha naithok. Oh. Mo pungwi rang mankha. Khuluk laijak khon tabuk kaisa kaisa khai. Koton simi. Pressure cooker. Yang tamo dining set. क्या बोला तूने? Tamo, oh, koloma jora thanda khaimani. BPL fan chibla. Yang kukuluk laikha. Oh, yang kakani yang angko. Tam naigen. Oh, chire bati. Yang kakani tamo. Oh, bati nong khana bin mo bo. Bati. Yango cup set, cha cup set. Borok rok othi phaikhe cha rok bo khana nang bwla, riphainai rok bo bujiwi riphaikha. Je riphainai rok hambai jotono no chikon. Chikon phano, kotor phano. Hamari hamjakgwi riphaimani abo se kok kotor. Kaham hamya posono ya. Yang bwrwi abo tamo? Hambai jotono no, jorani bagwi. Hwnkhe tini chini kailai pandani chwng tabuk gift no khulok laimani. Bisingtwi chwng belai kheno hambai je hamari yapharnai, yapharmai rokno tei je khobor rimani jotono phaimani bisingtwi je phaimai rokbo borok surimungo borok muitu phaimani bagwi hambai. Teibo hambai ma sa rwjak hwnkhe ba nakar ma sano hwnkhe chwng chamung rok chini arrangement je khaimasa chwng khaikha, tokhono kisa misa bul jukti rok wngkha khe, chaya chukya rok tongkha norok nakar di. Tei baksa last digi rok kisa kulok ya rok wngkha, hwnkhe aboni bagwi norok bujiwan hwnwi kha khaio, tei amtwng kheno norokni hamari, nokni blessings nangwi tongo. Hambai. Hambai, belai kheno. Hwnkhe iko yango bo kwbangma. Yango mwnai song tongbaio. Hai himbai de. Yango iko bwrwi sikla sikli rok. Bua hamya wngwi tongkhai, bua kwchwng khaina bagwi mwnai thani phaimano. Hwnkhe yango iko. Iko yango khe ang. Hwnkhe khuluk lai gana chwng jotono.